Okay, late night in Bangkok. It's been a great evening, but now it's time for the final boss. Getting a taxi home. Don't worry, Molly. I've got this. แน่ใจนะเบน Am I sure? Absolutely. Watch the master. First, you hail with purpose. See? One stopped immediately. ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน It means where to. He said where to. Okay. Confidence is key. Okay. To my apartment, please. ครับ ที่ไหนนะครับ He seems confused. What did I do wrong? ต้องบอกชื่อถนนกับซอยให้ชัดเจนสิเบนแล้วก็เรียกเขาว่าพี่จะสุภาพกว่านะ Ah. Okay. She said I need to be specific with the street and soy, which is the lane. And I should call him P. It's a polite, friendly way to address someone older. Like, sir, but warmer. ไปสุขุมวิทซอย31ครับไปสุขุมวิทซอย31ครับ It means go to Sukhumvit, Sawai 31. Please. Let's try that again. Go to Sukhumvit, Sawai 31. Please. I think that's right. อ๋อครับครับ เชิญครับ Success. He understood. See, Mally? I told you I had this. จัดจ้าเก่งมากเลย Okay. We're moving. Just gonna relax and check my phone. See if, someone replied. Oh no. มีอะไรเหรอ My phone. It's not in my pocket. It's not in my bag. Oh my god. I left it. I left my phone at Nietzsche's place. This is a disaster. ใจเย็นใจเย็นเบนไม่เป็นไรบอกให้พี่เขาจอดก่อน Calm down? How can I calm down? My entire life is on that phone. How do I ask him to stop? พูดว่ารบกวนจอดแป๊บหนึ่งครับ รบกวนจอดแป๊บหนึ่งครับรบกวนจอดแป๊บหนึ่งครับ It means, excuse me, please park for a moment. Okay. Okay. She said this phrase. Rop Kwan is like a very polite, excuse me for bothering you. Montri, jot is lev to park. Bap Nuong is for a moment. ได้ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ He pulled over. He's asking if something's wrong. Yes, something is wrong. How do I say I forgot something? บอกว่าลืมของครับลืมโทรศัพท์ ลืมของลืมของ It means I forgot something. Right. That means forgot something. And phone is ลืมโทรศัพท์ลืมโทรศัพท์ it means I forgot my phone. Okay. I forgot my phone. Here goes nothing. อ้าวเหรอครับ ไม่เป็นไร He's so calm. He said, oh, really? No problem. Okay, now, for the grand finale, how do we ask him to go back? กลับไปที่เดิมครับ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม It means go back to the same place. This is it. The magic phrase. It literally means return to the original place. So useful. ได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่วนรถให้ He said, of course. Don't worry. I'll turn around. I could cry. He's so nice. เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่เป็นไรคนไทยใจดี She's right. He is JYED. Kind-hearted. Okay. Deep breaths. I'll be right back. I got it. I have my phone. Oh. Thank you. Thank you so much. ขอบคุณค่ะพี่ ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ It means thank you very much. Seriously. Thank you so much. เกือบไปแล้วนะติดโทรศัพท์จริงๆเลยนะเราน่ะ
ข้อความจากอาร์ตมาหรือยังล่ะ She's teasing me, asking if Art has messaged yet. Well, now that my heart rate is back to normal, let's just take a quick look.